vientos sobre el mar austral, sombras de acero en la oscuridad. 21 de mayo de 1982, cielo gris. El Atlántico ruge sin fin, en la noche late un motor, esperanza girando en rotor, bajo fuego y tempestad. Se alza el valor sobre el mar, un llamado rompe el silencio, un hermano espera salvación contra el viento y la... El Escuadrón Helicóptero de la Fuerza Aérea ha realizado muy variada gama de tareas, como su material lo permite. Sería muy difícil enumerar todas las tareas que ha realizado el Escuadrón Helicópteros. Lo que le puedo dar son parámetros muy generales, como ser que se han volado 450 horas en combate, se han transportado casi 2.000 hombres y aproximadamente 1.000 toneladas de carga. Rompe la noche y el mar, con audacia y profesionalismo, vuelve la vida a abrazar. Un Bell 212 en la oscuridad, Hotel 85 en la inmensidad, sobre olas negras sin final, busca el mayor la señal vital. El Pucará cayó al mar, pero la esperanza no va a cesar. Carlos Tomba resiste en soledad y el helicóptero desafía la tempestad. Luis Longar guía el rumbo fiel, Gustavo Brea firme al comando también. Ernesto Palacios y Sergio Quiñones, con coraje que no se ve. Alas en la tormenta, zorro y hielo en el corazón, guardianes del cielo austral, valientes en la misión, escuadrón de honor eterno, en la noche supieron volar, polvo, lluvia, guerra y sombras, la vida supieron salvar. Silencio, solo el latir del motor, la historia observa en tensión. Un vuelo intrépido en la oscuridad, contra toda adversidad, la hazaña nace en la lealtad. Búsqueda y rescate sin igual. Entiendo que fundamentalmente uno de los hechos más importantes del Escuadrón Helicópteros, y en especial del material de helicópteros Bell, ha sido lograr la recuperación de más del 50% de los pilotos que han actuado en combate y han tenido la necesidad de eyectarse en estas operaciones. A lo que quizás se suma el heroísmo permanente de estar volando bajo la amenaza de los Harriers sin posibilidad de defensa. Bueno, es exacto. Nosotros no tenemos la posibilidad más que la evasión o el ocultamiento en lo que hace a nuestros vuelos con respecto a los Harriers para lograr cumplir sin novedad nuestras misiones. Ese sentimiento que tiene la gente de helicóptero hizo que llegásemos hasta el punto donde se encontraba el alférez y los dos soldados, que prontamente fueron evacuados, subidos a nuestros helicópteros, y ahí emprendimos el regreso feliz con la misión cumplida. Es muy emotivo poder recuperar a un camarada que se encuentra sobre todo tan cerca de las líneas enemigas. Es indescriptible la alegría que se siente, creo que por parte de ambos, de poder estrechar de nuevo la mano de un amigo como consideramos a todos nuestros camaradas.